Au commencement, il n'y avait rien. Le vide, absolu, régnait partout. Un silence infini enveloppait les ténèbres, où aucun être ni aucun son n'existait. Le monde était une masse informe et déserte, sans lumière, sans vie, où tout reposait dans une immobilité profonde. Mais alors, une voix puissante et douce résonna dans l'obscurité. Dieu parla pour la première fois et dit « Que la lumière soit ». À ces mots, la lumière éclata dans l'univers, dispersant les ténèbres et remplissant le néant d'une clarté éblouissante. Cette lumière divine sépara le jour de la nuit. Le temps commença à s'écouler, et ainsi se déroula le premier jour de la création. Le lendemain, Dieu décida de créer un espace pour séparer les eaux. Il dit « Qu'il y ait un firmament au milieu des eaux, pour les séparer. » Et aussitôt, un ciel bleu apparut, étendant ses voûtes infinies pour séparer les eaux d'en bas de celles d'en haut. Ce ciel, appelé firmament, s'étendait majestueusement, inondant la terre d'une beauté céleste. C'était le deuxième jour, où le ciel embrassait désormais la terre, offrant aux hommes une demeure sous ses voûtes immenses et protectrices. Le troisième jour, Dieu poursuivit son œuvre. Il dit « Que les eaux sous le ciel se rassemblent en un seul endroit, et que la terre ferme apparaisse. » En un instant, les eaux se retirèrent et révélèrent des terres sèches. Ces terres, que Dieu nomma la terre, étaient entourées par les mers qu'il venait de former. Puis Dieu ajouta de la vie. Il ordonna à la terre de produire des herbes vertes, des plantes portant des graines et des arbres fruitiers de toutes sortes. La végétation poussa en abondance. Des fleurs colorées et des arbres majestueux commencèrent à couvrir la terre, apportant beauté et diversité. Ce fut un jour de grande transformation, où la terre se para de couleurs et d'odeurs nouvelles. Le quatrième jour, Dieu dit qu'il y ait des lumières dans le ciel pour séparer le jour de la nuit et marquer le temps, les jours et les années. Il créa le soleil pour illuminer le jour et la lune pour briller la nuit. Il éparpilla également les étoiles dans l'univers pour ajouter au mystère et à la beauté des nuits terrestres. Les astres commencèrent à guider les rythmes du monde, réglant les saisons et marquant les cycles du temps. La terre, désormais illuminée par le soleil le jour et par la lune et les étoiles la nuit, résonnait au rythme de la lumière divine. Le cinquième jour, Dieu se tourna vers les eaux et les cieux pour leur donner vie. Il dit « Que les eaux soient remplies de créatures vivantes et que les oiseaux volent au-dessus de la terre, sous le firmament du ciel. » Et aussitôt, les océans se remplirent de poissons et de créatures marines, tandis que des oiseaux colorés prenaient leur envol dans le ciel. La mer regorgeait de vie, avec des poissons de toute taille, des baleines majestueuses et d'innombrables créatures marines. Les oiseaux emplirent les cieux de leurs chants, ajoutant de la couleur et de la vivacité à la création. C'était un jour où la terre et les cieux se remplirent de vie nouvelle. Le sixième jour, Dieu dit que la terre produise des êtres vivants selon leurs espèces. Il créa les animaux terrestres, depuis les plus petites créatures jusqu'aux plus grands prédateurs. Des troupeaux paisibles et des animaux sauvages peuplèrent la terre, ajoutant force et diversité à la création. Puis, dans un acte d'amour et de création unique, Dieu dit « Faisons l'homme à notre image. » Il créa alors l'homme et la femme, les bénissant et leur confiant la responsabilité de dominer sur tous les êtres vivants, de prendre soin de la terre et de cultiver la vie. Adam et Ève furent ainsi les gardiens de la création, chargés de veiller sur le monde en harmonie avec la nature. Enfin, le septième jour, Dieu contempla tout ce qu'il avait créé et vit que cela était très bon. La création était parfaite, la terre était achevée. Ce jour-là, Dieu se reposa, consacrant ce temps comme un jour de repos et de bénédiction. Ce fut le jour où la création entière atteignit son apogée dans la paix, la beauté et la plénitude divine.